Ukai diatu aku ngajar kitai begulai nguntung iya rauh angai kitai ngirup mesti ka rauh ko utai enti enda sayau Ukai ukai cas dulu cas dulu. Tapi kau leh, nama laki leh, eh kau tak ada ada. Leh, apa? Apa lima? Eh, nah, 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 nah. Ikaw pa ka. Eh, Lugit. Ano yung nagawa kerusi? Ano yung nagawa kerusi? Ano yung nagawa kerusi? Ayo. Nah, yang penting eh. Ano yung nagawa sida ayo. Eh, buang lagi ang botol kay. Dan nak yang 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 Ayo. Eh. Alih alih kita kan ada joget besai bulatan kita kan nama rayo besai tuai tuai. Kalau kita kurang kan dah. Ya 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 ya. Buai. Okey. Okey, hidup ya. Boleh kita empat tinggal kan. So satu dia mulai satu. Oh, syukur dah. Ya. Sama ni, cium, anak kacau, cium. Ayo, anak kacau lah, ayo. Ayo. Eh, naik, naik, naik. Aku ngai pidato, aku nak aku tadi. Itu, ante kita tiga bukit kalau dampiang hari tau biru, jauh ah, mesti jauh ah, ada yang negok aku. Aw, sentai orang. Jauh ke? Leh, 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 hei. Ah. Ya, ya boleh. Datang pakai orang. Ada pakai orang. Ada pakai orang, ada pakai orang. Ada pakai orang. Oke, au au, jauh ke? SOP, SOP. SOP, SOP. Banting. Okey. Lumur satu. Apai indu dara besai deh hadiah. Besai hadiah. Oh. Ada.